Hello everyone, welcome to Medical Dose. म चाहिँ अपेक्षा भट्टराई फ्रम नेपाल कलेज अफ मेडिकल साइन्सेस र आजको हाम्रो टपिक हो medial side of the thigh. So medial side of the thigh, it is also called adductor compartment. यसलाई चाहिँ adductor compartment पनि भनिन्छ किनभने यहाँ प्रेजेन्ट भएको मसल्सहरूले इट कजेस एडक्सन अफ द थाई. सो यहाँ कुन कुन मसल प्रेजेन्ट हुन्छ भन्दाखेरि फर्स्ट वान देयर इज ब्रोड क्वाड्रिलेटरल मसल जसलाई चाहिँ के भनिन्छ पेक्टिनियस भनिन्छ. त्यसपछि अर्को छ एडक्टर ब्रेविस. त्यसपछि मोस्ट मिडियल साइडमा देयर इज ग्रासिलिस र यतापट्टि देयर इज एडक्टर लङ्गस. दिस इज अ ट्रायङ्गुलर मसल. र अर्को एउटा ब्रोड मसल हुन्छ जसको तलपट्टि के छ एउटा ओपनिङ छ त्यसलाई चाहिँ एडक्टर म्याग्नस भनिन्छ. So the adductor muscles are the muscles present in the adductor compartment or medial side of the thigh. Muscles are adductor longus, adductor brevis, adductor magnus, त्यस्तै गरी ग्रासिलिस, अर्को हुन्छ पेक्टिनियस. बिसाइड दिस एउटा मसल पनि डिपली लोकेटेड हुन्छ एडक्टर कम्पार्टमेन्टमा, द्याट इज अब्ट्युरेटर एक्सटर्नस पनि डिपली लोकेटेड भएको हुन्छ. तर दिस इज मोर फङ्सनली रिलेटेड टु द ग्लुटियल रिजनमा फङ्सनली रिलेटेड भएको हुन्छ तर चाहिँ डिपली लोकेटेड हुन्छ है त मिडल कम्पार्टमेन्टमा. सो दिस वाज अबाउट द मसल्स. आर्टेरियल सप्लाई नर्भ्सको कुरा गर्ने भने नर्भ्स चाहिँ कुन कुन हुन्छ भन्दाखेरि देयर इज अब्ट्युरेटर नर्भ हुन्छ जसको रुट भ्यालु इट इज L2, L3 र L4. त्यस्तै गरी अर्को नर्भ पनि हुन्छ एक्सेसरी अब्ट्युरेटर नर्भ पनि हुन्छ बट मेन सप्लाई इट इज बाई द अब्ट्युरेटर नर्भ. यो भयो नर्भको सप्लाई. त्यस्तै गरी आर्टेरियल सप्लाई हेर्ने भने आर्टेरियल सप्लाई इट इज मेनली बाई द अब्ट्युरेटर आर्टरी र अर्को कुन आर्टरी हुन्छ भन्दाखेरि देयर इज medial circumflex femoral artery पनि प्रेजेन्ट हुन्छ. So this was about the muscles, nerves and arterial supply. So let's go into the individual muscles. So first one, your muscle is triangular muscle. It is the adductor longus. Adductor longus muscle. So this is the adductor longus muscle. जुन चाहिँ it is a triangular muscle. यसले चाहिँ it forms the floor of the femoral triangle as well. यसको medial boundary ले चाहिँ it also forms the medial boundary of the femoral triangle. यसको origin को कुरा गर्ने भने it originates from the body of the pubis in the angle between the pubic crest र pubic symphysis को angle. यदि यो pubic crest र यो pubic symphysis भयो भने यसको बनाएको angle बाट चाहिँ it originates from the angle between pubic crest र pubic symphysis को angle बाट originate हुन्छ. एउटा important कुरा यसको origin मा there is एउटा sesamoid bone देख्न सकिन्छ यसको origin को near its origin जसलाई चाहिँ के भनिन्छ भन्दाखेरि the sesamoid bone is the rider's bone. This was about the origin. त्यस्तै गरी यसको insertion हेर्ने भने it is inserted in the linea aspera in the shaft of the femur in the middle 1/3 मा है. linea aspera in the middle 1/3 of the shaft of the femur मा गएर चाहिँ यो के हुन्छ insert हुन्छ. origin and insertion भयो. यसको nerve supply को कुरा गर्ने भने nerve supply it is by the obturator nerve को पनि हामीलाई थाहा छ there is anterior division र posterior division. यसको adductor longus को is by the anterior division of the obturator nerve. Anterior division. र यसको action हेर्ने भने action is mainly it is a powerful adductor. It is the powerful adductor
of thigh. It is the powerful adductor of the thigh at the hip joint. So this was about adductor longus. त्यसपछि हाम्रो अर्को muscle हुन्छ, this is adductor brevis. Adductor brevis muscle present भएको हुन्छ. This one here, it is the adductor brevis. यो चाहिँ adductor brevis हो जुन ओरिजिनेट कताबाट गर्छ भन्दाखेरि इट ओरिजिनेट्स फ्रम द बडी अफ द प्युबिस. बडी अफ द प्युबिसबाट ओरिजिनेट भएर इट गोज एन्ड इन्सर्ट इन्टु द लाइन विच एक्सटेन्ड्स फ्रम द यो लेसर ट्रोक्यान्टर भयो. लाइन एक्सटेन्डिङ फ्रम द लेसर ट्रोक्यान्टर टु द अप्पर पार्ट अफ द लिनिया आस्पेरामा गएर चाहिँ यो इन्सर्ट हुन्छ. ओरिजिनेट्स फ्रम द बडी अफ द प्युबिस र इन्सर्टेड इन द लिनिया आस्पेरा. लाइन एक्सटेन्डिङ फ्रम द लेसर ट्रोक्यान्टर टु अप्पर पार्ट अफ लिनिया आस्पेरा. So this is about origin, anterior surface of the body of the pubis, now outer surface of the inferior ramus of the pubis. त्यस्तै गरी outer surface of the ischium बाट यो originate हुन्छ र insertion चाहिँ यसको insertion it is mainly on the line which extends from the lesser trochanter to upper part of the linea aspera. यसको nerve supply को कुरा गर्ने भने it is by the obturator nerve. Nerve supply is by the obturator nerve. It can be either anterior division or the posterior division, कुनैले पनि हुन सक्छ. र adductor brevis को अगाडिबाट there passes the anterior division of the obturator nerve र यसको पछाडिबाट there passes the posterior division of the obturator nerve. र यसको action को कुरा गर्ने भने action यसले helps in adduction of thigh मा हेल्प गर्छ. It helps in adduction of the thigh. यो चाहिँ adductor brevis. त्यसपछि हाम्रो अर्को muscle छ, this big muscle, it is the adductor magnus muscle. This is adductor magnus. This adductor magnus, it is the longest muscle in the adductor compartment. Right? Longest muscle in a body ma, body ko longest muscle, it is the sartorius. Yo adductor compartment ko चाहिँ longest muscle है. Longest and largest. It is the largest muscle in medial compartment. Medial compartment को चाहिँ largest muscle है यो adductor magnus. So यसको origin, this is the adductor magnus. यसको origin चाहिँ दुईटा हुन्छ. यसको दुईटा parts हुन्छ. एउटा hamstring part हुन्छ र एउटा adductor part हुन्छ. Hamstring part लाई चाहिँ this hamstring part it originates from the this inferior lateral part of the ischial tuberosity बाट hamstring part originate हुन्छ. Hamstring part चाहिँ it originates from the ischial tuberosity बाट originate हुन्छ. त्यस्तै गरी अर्को हुन्छ adductor part हुन्छ अर्को र adductor part it originates from the lower part of the inferior ramus of the pubis बाट originate हुन्छ र ramus of the ischium. So this is the origin. यो थियो origin. Hamstring part को from the ischial tuberosity, inferior lateral part of the ischial tuberosity, र adductor part it originates from the inferior ramus of the pubis and ramus of the ischium बाट चाहिँ originate हुन्छ. यसको insertion, this is the insertion. यो चाहिँ कता गएर insert हुन्छ भन्दाखेरि हेरमै पहिला चाहिँ it starts inserting on the medial margin of the gluteal tuberosity मा insert हुँदै it goes down to the linea aspera हुँदै via the medial supracondylar line it ultimately insert into the adductor tubercle मा गएर यो ultimately insert हुन्छ. So medial margin of the gluteal tuberosity, linea aspera, medial supracondylar line र adductor tubercle मा गएर ultimately insert हुन्छ. यसको nerve supply को कुरा गर्ने भने it is via the
यसको डबल नर्भ सप्लाई हुन्छ हामीले दुईटा पार्ट भनेको थियौँ ह्यामस्ट्रिङ पार्ट र एडक्टर पार्ट सो ह्यामस्ट्रिङ पार्टको नर्भ सप्लाई ह्यामस्ट्रिङ पार्ट यसको ह्यामस्ट्रिङ पार्ट इट लाइज इन द पोस्टेरियर कम्पार्टमेन्ट अफ द थाइमा लाई गर्छ सो यसको ह्यामस्ट्रिङ पार्टको नर्भ सप्लाई इज भाया द posterior hamstring ko ta it is by the tibial part of sciatic nerve tibial part of sciatic nerve बाट चाहिँ hamstring part को हुन्छ तर adductor part चाहिँ हाम्रो adductor compartment मा present भएको part हो it is via the posterior division of obturator nerve posterior division of obturator nerve so this is the nerve supply हाम्रो adductor part मा चाहिँ there is हाम्रो adductor compartment मा there is adductor part of adductor magnus जसलाई चाहिँ posterior division of the obturator nerve ले supply गर्छ पछाडिपट्टि in the posterior compartment of the thigh there is hamstring part जसलाई चाहिँ it is supplied by the tibial part of the sciatic nerve so यसको actions को कुरा गर्ने हो भने hamstring part र adductor part को छुट्टै हुन्छ action hamstring part it causes extension at the hip of hip and it causes flexion of knee हामीलाई थाहा छ posterior compartment it is the flexor compartment so पछाडिबाट आउने muscles it causes the flexion of the knee and it causes the extension of the hip र यसको adductor part हामीलाई चाहिने adductor part it causes adduction of the thigh so this was about the adductor magnus र यसको nerve supply चाहिँ dual nerve supply छ so यसलाई चाहिँ के पनि भनिन्छ it is also called it has a dual nerve supply so it is also called hybrid muscle पनि भनिन्छ र यहाँ चाहिँ हामीले one thing we can notice एउटा opening present भएको छ in the adductor magnus यो opening लाई चाहिँ के भनिन्छ भन्दाखेरि this opening it is called this opening it is the adductor hiatus this is the adductor hiatus which is present in the adductor magnus muscle र adductor hiatus ले चाहिँ के काम गर्छ भन्दाखेरि it allows passage of femoral vessels को लागि passage provide गर्छ from हाम्रो middle third मा कुन हुन्छ canal एउटा canal हुन्छ जसलाई चाहिँ adductor canal भनिन्छ from adductor canal in the thigh to popliteal fossa of the knee जुन चाहिँ back of the knee मा present भएको हुन्छ so यो चाहिँ from adductor canal to the popliteal fossa adductor hiatus ले चाहिँ it allows passage of the femoral vessels so this was about the adductor magnus र यो चाहिँ hybrid muscle भयो है यो चाहिँ hybrid muscle भयो the next muscle which is present is in the medial compartment त्यो हो gracilis the next muscle it is the gracilis muscle it is also called anti-rape muscle पनि भनिन्छ gracilis लाई र gracilis को origin को कुरा गर्ने हो भने it originates from the body of the pubis especially lower part of the body of the pubis inferior ramus of the pubis बाट पनि originate हुन्छ र यो insert चाहिँ कता हुन्छ भन्दाखेरि all the way down to the tibia medial surface of the tibia मा गएर insert हुन्छ र हामीले tibia पढ्ने बेला भनेको थियौं if this is the tibia bone यदि यो चाहिँ tibia bone अगाडिबाट ischial tuberosity हुन्छ tibial tuberosity हुन्छ on the medial surface of the upper part त्यहाँ चाहिँ यसरी sartorius gracilis र semitendinosus को हामीले के भनेको थियौं
अट्याचमेन्ट हुन्छ भनेको थियौँ र यिनीहरूलाई चाहिँ हामीले टुगेदरली गाई रोप्स भनेको थियौँ जसले स्टेबिलाइज गर्छ नी जोइन्टलाई सो यो चाहिँ इन्सर्ट हुन्छ ओरिजिन चाहिँ कताबाट हुन्छ भन्दाखेरि फ्रम द बडी अफ द प्युबिस इन पेरिडेमस अफ द प्युबिसबाट ओरिजिनेट भएर इट इन्सर्ट अन द मिडियल सर्फेस अफ द टिबिया बिहाइन्ड द सार्टोरियस एन्ड इन फ्रन्ट अफ द सेमिटेन्डिनोससमा इन्सर्ट हुन्छ सो दिस इज ओरिजिन र यो चाहिँ इन्सर्सन यसको नर्भ सप्लाईको कुरा गर्ने भने इट्स नर्भ सप्लाई इट इज भाया द एन्टेरियर डिभिजन अफ अब्ट्युरेटर नर्भ anterior division of obturator nerve र एक्सन चाहिँ यो चाहिँ एउटा विक एडक्टर हो है एडक्टर मसल्सहरूले चाहिँ इट कजेस मेनली एडक्सन अफ द थाई तर ग्रासिलिस चाहिँ इट इज अ विक एडक्टर इट मेनली कजेस फ्लेक्सर इट इज मेनली द फ्लेक्सर एन्ड medial rotator. Gracilis is mainly the flexor and medial rotator of the thigh. यो चाहिँ एउटा weak adductor हो है. It is a weak adductor of thigh. र यसको चाहिँ एउटा significance पनि छ. यो चाहिँ most superficially placed muscle हो adductor compartment मा र it is also used for transplantation. It is also used for transplantation of any damaged muscles. त्यसको ट्रान्सप्लान्टेसनमा पनि युज हुन्छ है त यो. सो यो थियो ओरिजिन, इन्सर्सन, नर्भ सप्लाई र एक्सन. त्यसपछि हाम्रो अर्को मसल जुन क्वाड्रिलेटरल टाइपको मसल जुन प्रेजेन्ट हुन्छ मिडियल कम्पार्टमेन्टमा, द्याट इज पेक्टिनियस. Another muscle, it is the pectineus muscle. यो चाहिँ एउटा flat quadrilateral muscle. It is a flat quadrilateral muscle हो. र यो चाहिँ हाम्रो एउटा it forms the floor of the femoral triangle. हामीले femoral triangle हेर्ने बेला पनि हेर्यो भने थियौँ. It forms the floor of the femoral triangle. र यो कताबाट ओरिजिनेट हुन्छ भन्दाखेरि it originates from the pecten pubis. Pecten pubis बाट originate हुन्छ. Pectineal surface of the superior ramus of the pubis बाट के हुन्छ originate हुन्छ र त्यहाँबाट originate भएर यो कतापट्टि जान्छ भन्दाखेरि it goes towards the femur मा जान्छ. It and insert हुन्छ in the line extending from the lesser trochanter to the linea aspera. त्यहाँ गएर चाहिँ insert हुन्छ. So origin is from pectineus muscle को origin Pectineus muscle from the pecten pubis. Pectineus muscle from the pecten pubis. त्यस्तै गरी अर्को pectineal surface of the superior ramus of the pubis बाट originate हुन्छ र insertion चाहिँ यसको कता हुन्छ भन्दाखेरि insertion is on the line extending from the lesser trochanter to the linea aspera. So this is about the origin, insertion. यसको nerve supply. Again Pectineus muscle, it is the hybrid muscle. यसको के हुन्छ dual nerve supply हुन्छ. Dual nerve supply. So it is called hybrid muscle. यसलाई चाहिँ hybrid muscle पनि भनिन्छ. Hybrid or composite muscle. हाम्रो माथि hybrid muscle थियो एउटा adductor magnus थियो. अगाडि माथिपट्टि adductor magnus नि एउटा hybrid muscle थियो. So likewise Pectineus पनि it is the hybrid muscle. र यसको नर्भ सप्लाई चाहिँ डुअल भन्यौँ. यो एउटा एडक्टर पार्टमा चाहिँ एन्टेरियर फाइबर्सलाई चाहिँ कसले सप्लाई गर्छ भन्दाखेरि इट इज सप्लाइड बाई फिमोरल नर्भले सप्लाई दिन्छ भने पोस्टेरियर फाइबर्स इट इज सप्लाइड बाई द अब्ट्युरेटर नर्भ. सो दिस इज द नर्भ सप्लाई. The action हेर्ने भने action it causes flexor of the, it is the flexor of the thigh. It is mainly the flexor of the thigh and it is also the adductor. It also causes adduction of the thigh, it is also adductor of the thigh. So this was about the muscles. हाम्रो कुन muscle भयो pectineus भयो एउटा, pectineus भयो, Gracilis भयो, त्यसपछि
adductor magnus भयो, then adductor brevis, and adductor longus. So this was about the medial side of the thigh. Thank you.